Nacional de Meteorología en San Juan ha emitido un aviso de inundaciones repentinas para Ceiba, Fajardo, Humacao, Luquillo, Maunabo, Nahuabo, Patillas y Yabucoa hasta las 8 de la mañana de hoy miércoles. A las 1:48 de la mañana, el radar Doppler detectó una banda de lluvia fuerte de la tormenta tropical Ernesto que comenzaba a moverse sobre el este de Puerto Rico, produciendo lluvias fuertes a través del área bajo Aviso. Se han registrado entre 1 y 3 pulgadas de lluvia y se esperan cantidades adicionales de 1 a 4 pulgadas en esta área. Inundaciones repentinas están ocurriendo, se espera que comiencen en breve. Following flash flood warning, the National Weather Service has issued a flash flood warning for the East Puerto Rico until 8 a.m. Wednesday at 1:48 a.m. the radar indicated a strong rain band from tropical storm Ernesto began to move over eastern Puerto Rico, producing heavy rain across the Juan area. Between 1 and 3 inches of rain have fallen. Additional rainfall amounts of 1 to 4 inches are possible in the Juan area. Flash flooding is ongoing or expected to begin shortly.